Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Хаваслӑ, илемлӗ, аван ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун пуҫланать. Ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлар-ха паян, туссем. Алена Арсентьевӑпа. Вася Васинпа пурне те, пурне те чӑннипех те йыхравлатпӑр пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлама. Ире чи кирли хавас кӑмӑл-туйӑм пулни ман шутпа. Паллах, хӗвелӗ те пӑхать. Вот чӑнах та кӑмӑла ҫав тери ҫӗклет вӑл. Кӑмӑл-туйӑмсем савӑк паян, савӑнӑҫлӑ. Тӗллевсем пирӗн паян чи пысӑк тӗллевсем, чи чи харсӑр тӗллевсем лартни пӗр хамӑр ума. Ҫак тӗллевсем пурте-пурте пурнӑҫланччӑр. Чи кирли вӑй-хӑват ҫителӗклӗ пултӑр вӗсене пурнӑҫлама. Пурне те мӗн пур ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Хӗвел тенӗрен чӑннипех те хӗвелӗ ӑшӑтсах пӑхать пирӗн ҫине. Хальлӗхе ҫавӑнпа та кӗркунне ҫитни ҫывхарни туйӑнмасть те, сисӗнмест те. Хальлӗхе чӑн та ҫапла. Ҫавӑнпа та киленсе юлар-ха ҫак кунсемпе кӗҫех сивӗ кӗркунне ҫитӗ. Ну, тӗрӗссипе малтанах ылтӑн кӗркунне пулӗ-ха. Ҫапла илемлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ кӗркунне пулӗ. Ну, кӗркунне пирки калаҫар мар. Чӑннипех те киленсе юлар ҫак ҫуллахи ӑшӑ кунсемпе. Пурне те, пурне те тепӗр хутченех ырӑ ир сунатпӑр та, паллах, илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Салху куҫлӑ чипереке Ямра ҫумӗнче тӑрать Ҫӑлтӑрпа пуян пӗлет Ҫуттине чӗре сапать Кама куҫусем шыраҫҫӗ Ма пӑхмаҫҫӗ ман ҫине Мӗн ҫинче кӑшта курмаҫҫӗ Ман чӗрем ҫуннине Ман юратӑвӑм ҫунначӗ Санра савни пулмалла Курка ҫӑлтӑр персе анчӗ Апла пӗрле утмалла. Вунпӗр тантӑш парӑн-парӑн Вӑй выляҫҫӗ савӑнса Ман ҫумра ҫеҫ пушӑ вырӑн Аллуна парсам савса Ман юратӑвӑн ҫуначӗ Санра савни пулмалла Курка ҫӑлтӑр пек ачи Апла пӗрле утмалла Ман юратӑвӑн ҫуначӗ Санра савни пулмалла Курка ҫӑлтӑр пек ачи Апла пӗрле утмалла. Ман юратӑвӑм ҫуначӗ Санра савни пулмалла Курка ҫӑлтӑр вӗҫсе анчӗ Апла пӗрле утмалла Ман юратӑвӑм ҫуначӗ Санра савни пулмалла Курка ҫӑлтӑр вӗҫсе анчӗ Апла пӗрле утмалла. Алина Савельева тата Михаил Раскал иререх илемлӗ юрӑпа савӑнтараҫҫӗ. Кама та пулин, тен. Паллах, мӗн пӗр телекуравҫӑна. Мӗнех, юлташсем, пӗлетӗр пулӗ ку эрнере. Савӑнӑҫлӑ хыпар. Ҫапла. Чӑннипех те Ҫӗнӗ Шупашкар хули 60 ҫул тултарать. Чӑннипех те пысӑк уяв тесе палӑртмалла. Ҫавра ҫул паллӑ тӑвать ҫак ҫамрӑк хула. 60 ҫула ҫитрӗ пирӗн ҫамрӑк хуламӑр. Ну, хула валли 60 ҫул чӑнах та нумай мар ӗнтӗ, паллах. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене паллах эпир саламлатпӑр. Паян ҫак эрнере эпир кашни кунах вӗсене саламлӑпӑр. Мӗншӗн тесен чӑннипех те тӗп-тӗрӗс каларӑн савӑнӑҫлӑ хыпар, савӑнӑҫлӑ пӗлтерӳ, савӑнӑҫлӑ уяв. Ҫӗнӗ Шупашкарта манӑн питӗ нумай тӑван пурӑнать. Пурин патне те ҫитсе ӗлкӗрмелле апла пулсассӑн питӗ нумай тус-юлташ пурӑнать. Пурне те саламлама ӗлкӗрес пулать ҫак эрне хушшинче. Туссем эсир те саламлӑр пӗр-пӗрне. Чӑннипех те пысӑк уяв, пысӑк шайра иртмелле ҫак уяв. Ҫавӑнпа та чӑннипех те манӑн та сӑмах май паллакансем, пӗлӗшсем чылай Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Ҫав тери лӑпкӑ хула вӑл тесе палӑртас килет манӑн. Эп хам тӗрӗссипе калас пулсассӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта питех ӑнлансах каймастӑп, мӗншӗн тесессӗн ҫапла эпӗ унта пит нумаях пулса курман. Ан тӗлӗнтер. Алена, эп вара ӑна ҫурран та темиҫе хут та анаталла та тӑвалла та вот ҫапла утса такӑрлатнӑ. Такӑрлатнӑ чӑнах та студент вӑхӑтӗнче хули чӑнах та вӑл пӗчӗккӗ теме те пулать ҫав вӑхӑтра уҫӑлса ҫӳреме питӗ меллӗ уйрӑмах химпром айккинче шӳтлетӗп химпром пирки ахаль каламарӑм эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкар шӑпах та ҫак химпром завода пирки йӗркеленсе кайнӑ та иккен Ҫапла чӑннипе. Сахал кам пӗлет кун пирки. Пӗтӗм Раҫҫейӗпех тӗрӗссипе калас пулсассӑн шӑпах ӗнтӗ килнӗ ҫак хулана пурӑнма. Вот Шупашкарпа танлаштарас пулсассӑн пирӗн Шупашкарта енчен те хамӑр республикӑри ҫынсем ытларах пурӑнаҫҫӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта вара унта тӗрлӗрен. Беларусьрен те килнӗ унта, украинсем те пур. Вот шӑпах ҫак завода хӑпартас тесе пӗлетӗр-и, туссем, эпӗ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар историйӗпе питӗ кӑсӑкланатӑп. Вот ачаранпах тӗрлӗ материалсем пухатӑп. Ҫавӑнпа калама пултаратӑп. Ҫӗнӗ Шупашкар вӑл 13 ял хушшинче мар-ха ӗнтӗ. 13 ял вырӑнӗнче. Пӗрлештернӗ. Ҫапла пӗрлештернӗ. 13 ял, ҫапла. Эп шутланӑ. А вот Ҫӗнӗ Шупашкарта ятарлӑ мемориал вырӑнӗ те пур. Вот унта фонтан, ҫапла пысӑк фонтан, питӗ илемлӗ фонтан. Вот ты кунта пулса курман-ха. Эп пулса курнӑ. Унта кашни ялӑн ячӗ пур. Ҫапла. Халь ячӗсене каласа сире ывӑнтармасть ирхинере. Анчах та вот камӑн кӑмӑл пур, кайса курма пултаратӑр. Палӑртрӑмӑр ӗнтӗ ҫак эрне вӗҫӗнче шӑпах Ҫӗнӗ Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ. Хальлӗхе вӑхӑчӗ пур-ха унччен. Паянхи кун пирки тӗплӗнрех пӗлер-ха. Кунран-кун ятлӑ рубрикӑпа паллашатпӑр. Паян музыка йогин кунӗ. Абхазипе Кӑнтӑр Осети ирӗклӗ пулнине йышӑннӑ кун. 1780 ҫулта иккӗмӗш Кӗтерне хушӑвӗпе Чӗмпӗр кӗпӗрнинче Пӑва уесне йӗркеленӗ. 1876 ҫулта Улатӑрта арҫынсен прогимназийӗ уҫӑлнӑ. 1877 ҫулта Хусан вӗренӳ тӑрӑхӗн инспекторӗ Иван Яковлев Николай Ильинскийӗн усрава илнӗ хӗрӗпе Екатерина Бобровниковӑпа пӗрлешнӗ. 1918 ҫулта Хӗвелтухӑҫ фрончӗн политика пайӗнчи чӑвашсен уйрӑмӗ Чухӑнсен сасси ятпа хаҫат кӑларма пуҫланӑ. 1928 ҫулта Чӗмпӗрти педагогика техникумне Иван Яковлев ятне панӑ. 1936 ҫулта Шупашкарта пионерсен ҫурчӗ уҫӑлнӑ. 1968 ҫулта Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Пинертен тухнӑ Валериан Соколов боксер Мехико хулинче иртнӗ 19-мӗш Олимпийсенче чемпион пулса тӑнӑ. 1969 ҫулта тӗп хуламӑрта Шупашкара 500 ҫул ятлӑ парк уҫӑлнӑ. 1991 ҫулта Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗ йӗркеленнӗ. 1997 ҫулта Трак енри Чатукассинче Филипп Лукин композитора халалланӑ асӑну музейне уҫнӑ. 2002 ҫулта Чӑваш наци конгресӗн пиллӗкмӗш пухӑвӗ иртнӗ. Мӗнех, туссем. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ ҫывхарать тесе палӑртрӑмӑр. Тепӗр хутченех ҫакӑн пирки аса илтерес килет. Ҫӗнӗ Шупашкар пирки калаҫатпӑр, сӑмахлатпӑр. Вот Вася ҫӳренӗ те пӗлетӗн-ха Ҫӗнӗ Шупашкар пирки чылай. Ман вара пӗлӳ шайӗ Шупашкар пирки вот ытларах эп пӗлетӗп тесе палӑртас килет. Ну, Ҫӗнӗ Шупашкарта унта уҫӑлса ҫӳремелли парксем мӗн Вот эп ачаран ӗнтӗ, пӗчӗкрен терӗм, манӑн аппа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Салам яратӑп. Вот, эпӗ шкул вӑхӑтӗнчех ӗнтӗ ун патне хӑнана ҫӳреттӗм. Вот, йыснапа аппа патне. Вара ӗнтӗ эпир ҫак роща теҫҫӗ вӗсем унта. Ҫавӑнта канма унта ҫӳреттӗмӗр. Унта аттракционсем ҫав эп машинӑсем кӑмӑллатӑп. Ҫак Ну, паллах ӗнтӗ. Электричество ярӑнмалли. Питӗ кӑмӑллӑ унта, чӑнах та, питӗ лайӑх вырӑнсем чылай. Туссем, вот кам пулман паянхи кун Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫитсе курмалла. Кайса курӑр, ҫитсе курӑр. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарта эпӗ пӗлетӗп, театр пур. Халӗ чӑнах та вӗр ҫӗнӗ хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗр ҫӗнӗ театр пур чӑнах та. Ҫапла эксперименталлӑ театр теҫҫӗ ӑна. Аха. Эпӗ ҫавна пӗлетӗп. Вӑл ӗнтӗ нумай пулмасть, анчах темелле ӗнтӗ. Акӑ унӑн ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурт тупӑнчӗ. Чӑнах та саламлатпӑр эпир эксперименталлӑ театра. Мӗнех, паянхи кун пирки эпир тӗплӗнрех пӗлетпӗр-ха. Гороскоппа паллашатпӑр. Ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ши, мӗн хуйшаҫҫӗ-ши, мӗнрен асӑрхаттараҫҫӗ-ши? Халех пӗлӗпӗр. Сурӑхсем паян хӑйсен пурнӑҫӗнче пулса иртекен пулӑмсем ҫинчен калаҫса йӑлтах ывӑнса ҫитеҫҫӗ. Анчах та пур ҫынпа та чуна уҫса калаҫма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Вӑкӑрсен паянхи кун ҫывӑх юлташне укҫа-тенкӗ нушинчен туртса кӑларма тивет. Сирӗн ӑна укҫа мар, кирлӗ канаш памалла пулать. Бассейнра ишме, хӑвӑра илем кӳртме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Йӗкӗрешсен пуҫӗнче паян кӑсӑкларан та кӑсӑклӑрах шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫавна кура ӗҫ вырӑнӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тӑватӑр. Ӗҫтешсенчен чылай ӑшӑ сӑмах илтетӗр. Раксем паян ӗҫре тӗпренех ывӑнса ҫитеҫҫӗ. Сирӗн пуҫа ҫӗклемесӗр вӑй хурас пулать. Анчах та ӗҫлени сая каймасть. Илем салонне кайса сӑн-пите улшӑну кӗртме ӑнӑҫсӑр кун. Арӑслансен паянхи кун ҫине лартнӑ тӗллевсене улӑштарма тивет. Анчах та ытлашши пысӑк улшӑнусем тума ан васкӑр. Савнӑ ҫынна ӑнланма тӑрӑшӑр. Хӗрсем тӑрӑшсах малашне мӗн тумалли ҫинчен шутлаҫҫӗ. Анчах та пуласси пирки ӗмӗтленсе хальхи пурнӑҫ пирки манса ан кайӑр. Урама тухнӑ чухне ӑшӑ тумланӑр, шӑнса чирлес хӑрушлӑх пур. Тарасасем паянхи куна пӗччен килте ларса ирттерме шут тытаҫҫӗ. Ҫапла ҫав. Вӑхӑтран вӑхӑта шухӑшсене йӗркене кӗртме шӑплӑх кирлӗ. Укҫа-тенкӗпе асӑрхануллӑ пулӑр. Сире улталас шухӑшлӑ ҫынсем тӗл пулма пултараҫҫӗ. Скорпионсен чунӗ паян ӳнер еннелле туртӑнать. Ҫӑлтӑрсем сире хулари пӗр-пӗр курава кайса курма сӗнеҫҫӗ. Каҫкӳлӗм вара мӗнле те пулин классикӑллӑ кӗвӗсене итлеме май тупӑр. Ухӑҫӑсем паян ҫынсем ҫинчен пустуй япаласем калаҫма пултараҫҫӗ. Ҫавна кура сирӗн ҫине паянхи кун чылайӑшӗ сив куҫпа пӑхӗ. Килтисем вара хӑйсен кӗвӗҫлӗхӗпе тӗпренех тӗлӗнтерӗҫ. Тукачакисен паянхи кун савнӑ ҫынпа чуна уҫса калаҫмалла. Сирӗн хушӑрта тахҫанах ӑнланманлӑх хуҫаланать. Отпуск умӗн нухрата перекетлеме тӑрӑшӑр. Ӗҫре кӗтмен ҫӗртенех командировкӑна кайма тивет. Шыв тӑкансем, сире ҫӑлтӑрсем ҫемье ҫавӑрма васкама сӗнмеҫҫӗ. Эсир хальлӗхе ҫак пӗлтерӗшлӗ утӑма тума хатӗр мар. Тӑван пӗлтернӗ хыпар сире тӗпренех хуйха ӳкерме пултарать. Пулӑсем паян туяннӑ япаласемпе питӗ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Ахальтен мар эсир паянхи кунччен укҫа пухнӑ. Ӗҫре вара сире йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Сирӗн вӑй-хал та тахҫанхи мар, ӗҫтешсем те урӑххисем. Ҫӗнӗ Шупашкар пирки сӑмахлатпӑр-ха паян. Вася, тата мӗн пӗлетӗн-ха эсӗ Ҫӗнӗ Шупашкар пирки? А, тата питӗ лайӑх пӗлетӗп, пирӗн икӗ хула, Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар, вӗсем тач ҫыхӑннӑ. Вӗсем вот ҫак хуласенчи ҫынсем те пӗр-пӗрин патне хӑнана анчах ҫӳремеҫҫӗ вӗсем, ӗҫе те чӑннипех те вот автобуссем, маршруткӑсем, таксисем вот икӗ хула хушшинче вӗсем час-часах ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫе те эпир кам Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать, вӑл час-часах Шупашкарта ӗҫлет, пӗлетни? Кам Шупашкарта пурӑнать, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӳрет ӗҫе. Ну, ку питӗ интереслӗ факт, чӑннипех те, Вася. Эпӗ вара пӗлетӗп, унта культура ҫурчӗ пур, химик. Паллах, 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 паллах. Унта час-часах концертсем йӗркелеҫҫӗ, питӗ чаплӑ. Театрта унта спектакльсемпе ҫӳрет. Интереслӗ, чӑннипех те. Тата Сокол ятлӑ хоккей команди те пур унта. Кун пирки пӗлмен. Вот, пулнӑ, пур, пулать. Вот Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар, Шупашкар ҫыннисем пӗр-пӗрин патне ҫапла хӑнана кӑна мар тесе палӑртнӑ ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Чӑннипех те мӗншӗн тесессӗн пӗр-пӗринчен инҫех вырнаҫман. Ҫӗнӗ Шупашкар хули Шупашкартан 15 ҫухрӑмра кӑна. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та чӑннипех те ҫитме те унта питӗ меллӗ. Ман, ман шутпа пӗр-пӗр Мускав ҫынни килсессӗн вӑл ӑнланмасассӑн, курмасассӑн, хай вот ун кунта пӗр пӗлӗш те пулмасассӑн, вӑл ҫапла вӑл пӗр хула тесе те калама пултарать пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Халӗ ҫӗнӗ хула та пирӗн хуллен майӗпен ӳссе тӗрекленсе пырать. Ҫавӑнпа кӗҫех ман шутпа икӗ хула на ҫыхӑнтарма та пултарать ҫак ҫӗнӗ хула. Хуллен майӗпен пӗр тепӗр 60 ҫултан тен, кам пӗлет. Пулма пултарать. Апла пулин те Ҫӗнӗ Шупашкар вӑл яланах Ҫӗнӗ Шупашкар пулса юлӗ. Унсӑр пуҫне каласа хӑвармарӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкар вӑл Шупашкар хулин спутникӗ шутланать. Ҫапла. Пирки те пурте пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Вот Ҫӗнӗ Шупашкар пирки сӑмахлатпӑр, калаҫатпӑр. Халӗ вара тӗплӗнрех Ҫӗнӗ Шупашкар пирки сюжета пӑхса пӗлӗпӗр. Химпром пӗрлешӳрен пуҫласа 17-мӗш пушар чаҫӗ ҫумӗнчи ҫулпа ҫӳрекен автомобилистсен савӑнӑҫӗ пысӑк. Кунта халь тип-тикӗс те вӗр-ҫӗнӗ ҫул. Ун тӑрӑшшӗ 2 километра яхӑн. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пӗрлехи бюджетран 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх промышленноҫ, Винокуров, Комсомольски урамӗсенчи ҫулсене те ҫак проект пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн тепӗр икӗ эрнерен Чумкассинче ватӑ ҫынсем, вӑтам ҫулхисем, ҫамрӑксем валли кану лапамӗ уҫӑлӗ. Халӗ кунта шӑтӑк алтса кабель тӑснӑ, бетон хунӑ. Кӗҫех ку вырӑн ачасен кану лаптӑкӗпе пуянланӗ. Кунта перголсем лартатпӑр. Хитре пултӑр тесе. Ну, халӑх валли. Кунта вон брусчаткӑсем хунӑ. Поребриксем хунӑ вон. Илемлӗ пулать пики вара сире ку та. Конечно. Мана килӗшет. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн хӑш объектсене тирпейлессине кунта пурӑнакансем хӑйсем сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурсра виҫӗ проект ҫӗнтернӗ. Вӗсене пурнӑҫлама пӗрлехи бюджетран 32 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Питӗ килӗшет, хитре пулать кунта. Чӑннипех те курӑнать, Ҫӗнӗ Шупашкарсем хула уявӗ валли хатӗрленеҫҫӗ. Хула аталанса пырать, хитре пулать. Чӑннипех те вот халь унта чакаласа тӑкнӑ йӑлтах. Апла пулсан кӗҫех ҫывӑх вӑхӑтра чечексем ӳсме пуҫлӗҫ. Чӑннипех те. Вара вот уҫӑлса ҫӳреме те мӗн тери кӑмӑллӑ ҫапла вӗт. Чӑнах, чӑнах. А пӗлетӗн Ҫӗнӗ Шупашкар вара унта вот пысӑк предприятисем пур терӗмӗр. Химпромсӑр пуҫне тата ГЭС. Ҫапла Шупашкар гидроэлектростанцийӗ вырнаҫнӑ. Питӗ ҫапла анлӑ, пысӑк, тӗлӗнтер, тӗлӗнмелле предприяти пек туйӑнать мана. Эп яланах ГЭСран тӗлӗнеттӗм ача чухне, иртсе кайнӑ чухне те ҫапла. Эпӗ те астӑватӑп, шкулта вӗреннӗ чухне пире ятарласа экскурсие илсе каятчӗ та чӑннипех те ачасемшӗн пирӗншӗн вӑл тӗлӗнмелле япала, калӑпӑшлӑ пысӑк япала. Ҫапла. Туйӑн, пек туйӑнатчӗ. Туйӑнатчӗ мар, халӗ те вӑл ҫаплах. Вот ҫын вӑл титан пек теҫҫӗ, ҫапла вӗренте, вӗрентеҫҫӗ шкулта. Вот чӑннипех те ҫакна туйса илетӗн. Мӗн тери мӑнаҫлӑ. вӗт-ха вӑл этем, тем тума та пултарать тетӗн. Предприятисемсӗр пуҫне вара Ҫӗнӗ Шупашкарта та 20 вӑтам шкул пурӑнта, пӗлетӗн. Ҫак шкулсенче вара тӑван чӗлхене манманни, тӑван чӗлхепе, историпе культурӑна вӗрентни уйрӑмах савӑнтарать мана. Ну, Ҫӗнӗ Шупашкар пирки эпир тӗплӗнрех татах та калаҫӑпӑр, пӗлӗпӗр, ыйтса пӗлӗпӗр тӗрӗсрех палӑртас пулсассӑн. Мӗнех, туссем, халӗ вара илемлӗ клип курмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Пуланӗ сана ҫӑлтӑру, Ҫӗрлесенче ҫул кӑтартма, Юратура эп сан чуру, Ман кӑмӑл ҫук санран тарма. Хӗвел ҫули пулса сана, Эп ӑшӑтам сивӗре, Куҫ умӗнче те эс кӑна, Савӑнсана вӗри чӗре. Хӗвел ҫули пулса сана, Эп ӑшӑтам сивӗре, Мана эс сильно тыткӑна, Ик юрату пӗрре. Пулани сана ҫунату, Ҫӳл тӳпене ҫӗклеме, Чӗлхе ҫинче хитре яту, Вут чӗтрене чӗрене. Хӗвел ҫули пулса сана, Эп ӑшӑтам сивӗре, Куҫ умӗнче те эс кӑна, Савӑнсана вӗри чӗре. Хӗвел ҫули пулса сана, Эп ӑшӑтам сивӗре, Мана сильно тыткӑна, Ик ҫӗршӗн юрату пӗрре. Пулни санӑн пурнӑҫу, Сана тулли телей кӳме. Ҫиҫет-ҫке ҫӑлтӑр пек куҫу, Шӑрҫисем шӳтлеме. Хӗвел шевли пулса сана, Эп ӑшӑтам сивӗре. Куҫ умӗнче те эс кӑна, Савӑнсана вӗри чӗре. Хӗвел шевли пулса сана, Эп ӑшӑтам сивӗре. Мана сильно тыткӑна, Ик ҫыншӑн юрату пӗрре. Паян эпир Васьӑпа Ҫӗнӗ Шупашкар пирки калаҫатпӑр, сӑмахлатпӑр. Пирӗн пата вара Ҫӗнӗ Шупашкартан хӑна та килсе ҫитрӗ. Паллаштаратпӑр пирӗн патра хӑнара паян Ольга Витальевна Николаева, Ҫӗнӗ Шупашкарти Юрий Гагарин ячӗпе хисепленсе тӑракан библиотекӑн краеведени уйрӑмӗн ертӳҫи. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп. Пысӑк уяв ҫывхарать тесе палӑртрӑмӑр. Саламлатпӑр сире. Ҫапла. Ҫӗнӗ Шупашкар 60 ҫул тултарать. Пирӗн вара тӗплӗнрех, паллах, сирӗн ӗҫ пирки, ӗҫ-хӗл пирки ыйтса пӗлес килет, библиотека пурнӑҫӗ пирки. Вот чӑн малтанах унӑн историйӗпе паллаштарӑр-ха. Хӑҫан, хӑҫан никӗсленнӗ-ха библиотека? Тавтапуҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар 1960 ҫулта никӗсленнӗ. Кӑҫал ӗнтӗ унӑн сумлӑ юбилей, 60 ҫул тултарать. Пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл пӗрмӗш ҫулта пирӗн хулапа пӗрлех Атӑл хӗрринчи бараксенче виҫӗ барак пулнӑ. Библиотека уҫӑлнӑ. Тепӗр ҫулталӑкранах? Тепӗр ҫулталӑкранах. Вара ҫав пӗр баракӗнче библиотека уҫӑлнӑ, ӑна Юрий Гагарин ятне панӑ. Тӳрех. Тӳрех. Вӑл вӑхӑтра библиотека фондне патшалӑх комплектовани шучӗпе тата парнелекенсен шучӗпе хӑвӑрт йӗркеленӗ. Вот. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул пирӗн библиотекӑн юбилей 60 ҫул тултарать. Ҫапла. Ун чухне вара библиотекӑн ертӳҫи, пӗрремӗш ертӳҫи пулнӑ Нина Лазаревна Семенова, виҫӗ ҫын ӗҫленӗ, Нина Николаевна Лебедева, Нина Сергеевна Щербакова пулнӑ. Каярах пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл иккӗмӗш ҫулта вара пӗр коммунистсен урамӗнче пӗр ҫуртра виҫӗ хваттерлӗ виҫӗ виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере куҫарнӑ. Библиотекӑн. Библиотекӑна. Каярах пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл пиллӗкмӗш ҫулта вара ача-пӑча библиотеки уҫӑлать. Ӑна Самуил Маршак ятне панӑ. Вӑл вӑхӑтра ведь кӗнекесем питӗ нумай вуланӑ. Анчах кӗнекесем питӗ сахал пулнӑ. Сахал пулнӑ. Ну, нумай вуланӑ. Ну, эп каласшӑн ҫапах та халӗ те кӗнекесем сахал вуламаҫҫӗ. Нумай вулаҫҫӗ. Пирӗн библиотекӑсенче яланах халӑх нумай. Ку чӑнах та савӑнтарать. Вот паянхи кун ӗнтӗ, паянхи куна илсессӗн, халӑха пӗр пӳлӗме ниепле те ӗнтӗ кӗртместӗр пулӗ-ха. Вот паян пирӗн санитари нормисем ҫапла ыйтаҫҫӗ вӗсем. Мӗнлерех йӗркеленӗ-ха паянхи кун ӗҫе? Паянхи кун пирӗн ҫак коронавирус мелӗпе ҫырӑнаҫҫӗ. Онлайн мелӗпе ҫырӑнаҫҫӗ. Вара вӗсем хӑйсем ҫырӑннӑ вӑхӑтра килеҫҫӗ. Эпир вӗсене валли кӗнекесем хатӗрлесе хуратпӑр. Вӗсем е тата хӑшӗсем хӑйсемех шыраҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ кӗнекесем. Вӗсем маскӑсемпе, перчаткӑсемпе килеҫҫӗ. Ҫавнашкал Ҫапла мелсем. Мелсем пирӗн. Ну, халӑх йышлӑ ҫӳрет тесе палӑртрӑр. Пирӗн библиотекӑна чӑнах та халӑх йышлӑ ҫӳрет. Халь ӗнтӗ тата эсир вӑхӑтпа ҫапла палӑртса чӗнетӗр пулӗ-ха. Вӑхӑтпа пирӗн икӗ кун маларах ҫырӑнса хунӑ. Кӗнеке вулакансем нумай. Ку савӑнтарать. Паллах, паллах. Кӑҫал тата пирӗн библиотека фончӗ ҫӗнӗ кӗнекесемпе питӗ пуянланчӗ. Эпир ача-пӑчасем валли, ҫамрӑксем валли патриотла воспитани, художество литератури, наукӑпа популярлӑ ют ҫӗршыв литератури тата эпир хамӑрӑн чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисене те чылай туянтӑмӑр. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех пӗлес килет пирӗн. Тӑван чӗлхепе вулама кӑмӑллать-и халӑх? Чӑнах та пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта чӑваш чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисене питӗ вулама юратаҫҫӗ. Ҫӗнӗ кӗнекесем килсен вӗсем пирӗн нихҫан та кӗнеке ҫӳлӗкӗ ҫинче выртмаҫҫӗ. Ытларах пирӗн юратаҫ вуламашкӑн Улька Эльменӗн «Упраймарӑм сана» кӗнекине питӗ вулаҫҫӗ. Валентина Эльбин кӗнекисене, Сергей Павловӑн, Марина Карягинӑн, поэтсен Юрий Семендерӗн, Валерий Туркайӑн, Галина Белгалисӑн кӗнекисем нихҫан та ҫӳлӗк ҫинче тӑмаҫҫӗ тесе каласан та Классиксене вара вулаҫҫӗ. Классиксене те вулаҫҫӗ. Нарспи вулаҫҫӗ Нарспине вулаҫҫӗ, питӗ юратаҫҫӗ. Нарспине шкулсенче те вулаҫҫӗ ачасем. Хамӑрта эпир ҫам пек тӗлпулусем ирттерсе, тӗрлӗ мероприятисем, акцисем шутласа кӑларса ачасемпе пӗрле ҫавӑн пек ирттеретпӗр. Нарспине чӑнах та вилӗмсӗр Нарспи питӗ юратса вулаҫҫӗ. Уйрӑмах вара манӑн ҫамрӑксем пирки пӗлес килет. Мӗншӗн тесессӗн халӗ ӗнтӗ майсем чылай, чылайӑшӗ шӑпах ак телефон ҫине пӑхса, телефонпа усӑ курса кӗнеке вулама юратаҫҫӗ электронлӑ майпа. Библиотекӑна вара ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ-ха. Чӑнах та ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксене библиотекӑна явӑҫтарма йывӑртарах, йывӑртарах. Мӗншӗн тесен ытларах компьютерпа, гаджетсемпе вӗсем. Анчах та эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑсӑклӑ мероприятисем шутласа тупса вӗсене пирӗн пата библиотекӑна йыхравлатпӑр. Эпир тӗрлӗ акцисем, халь вӗсен ҫамрӑксем хушшинче квест играсем, квест вӑйӑсем питӗ вӑйлӑланнӑ. Ҫавӑн пек квест вӑййисем шутласа тупса. А тӗслӗхрен вот пӗр вӑй кӑларатӑр-и? Тӗслӗхрен «Велик на все времена» ҫакӑн пек квест пулчӗ пирӗн. Дом Павлова тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине пула эпир ҫавӑн пек цикл, квест циклӗ ирттертӗмӗр. Игорян Улбой питӗ кӑсӑклӑ иртрӗ, питӗ нумай ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Шкулта, шкулти хулари пӗр шкул та хутшӑнмасӑр юлмарӗ пуль тесе каласан та тӗрӗс пулать пуль. Никам та иккӗнче юлмарӗ. Никам та иккӗнче юлмарӗ. Питӗ хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Чӑнах та вӗсене питӗ ҫав квест, турнир вӑййисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Онлайн мелӗпе те ӗҫлетӗр пулӗ-ха паянхи кун? Онлайн мелпе те ӗҫлетпӗр. Пирӗн библиотека страницисем ВКонтакте, тата Инстаграм, Одноклассники социаллӑ сайтсенче пур. Вӑхӑт таппинчен юлмастӑр. Юлмастпӑр, юлмастпӑр. Унта эпир ҫавӑн пекех квестсем, акцисем, электронлӑ викторинӑсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑсӑклӑ мероприятисем питӗ хатӗрлетпӗр. Халь акӑ нумаях пулмасть ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче тельняшка кунӗ пулчӗ. Ҫапла. Вара пирӗн хула пирӗн хула анчах мар, республикӑран та пурӗ 153 ҫын хутшӑнса хӑйсен сӑн ӳкерчӗкӗсене тельняшкӑсем тӑхӑнса ярса панӑ. Ҫавӑн пек кӑсӑклӑ мероприятисем чӑнах та питӗ пире хавхалантараҫҫӗ. Малалла та ҫавӑн пек тата та ытларах кӑсӑклӑ мероприятисем шутласа тупмашкӑн. Мӗн те пулин выляттаратӑр, вот калӑпӑр ҫӗнӗ кӗнеке килсессӗн, вот кӗнеке выляттаратпӑр тесе хутшӑнӑр пирӗн вӑййа тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнпе чыслатӑр? Ҫӗнтерӳҫӗсене кӗнекесемпе чыслатпӑр. Чыслатпӑр кӗнекесем. Тен, унта вот тӳлевсӗр библиотекӑна ҫулталӑк ҫӳреме пултаратӑр. Абонемент. Ун пеккисем те пулаҫҫӗ. Вот чӑннипех те паянхи кун библиотека вӑл кӗнеке вуламалли ҫурт кӑна мар. Вырӑн анчах мар. Ҫапла, чӑннипех те мӗн кӑна шутласа кӑлармастӑр эсир ҫапла майпа интереслӗ вулакансене хавхалантарас тесе. Ҫавӑн пек эпир проектсем, конкурссем, ҫавӑн пек вулав конференцийӗсем ирттеретпӗр. Акӑ тата ҫакӑн пек пирӗн традиционные праздники чувашского народа ҫакӑн пек программа хатӗрлесе хула халӑхне чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, праҫникӗсемпе паллаштаратпӑр. Кунта ӗнтӗ сценарисем, хатӗр материал усӑ курма пулать. Тӳрех явӑҫтаратӑр ҫак вӑййа. Тӳрех явӑҫтаратпӑр, пӗрле вылятпӑр. Ага, ку вӑл питӗ интереслӗ чӑннипех Питӗ интереслӗ ҫын. Тата вот ҫак тумсене ӑҫта тупатӑр-ха? Библиотека, тен, кампа та пулин вӑл тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вот тепӗр чухне тумӗсем те кирлӗ-ҫке-ха, хӑвӑр ҫӗлеместӗр паллах. Тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр эпир, чӑнах та пире Кам пулӑшать, кампа туслӑ эсир? Юлташсем, ҫыравҫӑсем пулӑшаҫҫӗ. Тата пирӗн Дом культуры химик пур. Шкулсенче учительсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Вӗсем те питӗ пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем пирӗн питӗ пултаруллӑ. Эпир вӗсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Паллах. Ҫавнашкал. Пӗртте иккӗленместпӗр те. Ну, апла вот хулара мӗнле культура керменӗ пур, йӑлтах вот пурте пӗрле эсир ҫак культура вучахне сӳнме памастӑр. Памастпӑр. Така химик пирӗн пур керменӗ. Тата историпе краеведени музейӗ пӗр вӗсемпе те питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Шкулсемпе тесе каларӑм. Савӑнтарать, савӑнтарать. Паллах, паллах. Халь ӗнтӗ пӗчӗк тӑхтав тӑватпӑр та, илемлӗ кӑна юрӑ итлесе илетпӗр те калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Кашни кунах телей курса, пӗрле пулнишӗн савӑнса, тус-тӑвана чунтан савса, эх, пурӑнар-и пурнӑҫа. Сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем. Сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем. Сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем. Сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Ольга Витальевна Николаева, Ҫӗнӗ Шупашкарти Юрий Гагарин ячӗпе хисепленсе тӑракан библиотека краеведени, библиотекӑн тӗрӗсрех калас пулсассӑн краеведени уйрӑмӗн ертӳҫи. Малалла калаҫӑва тӑсатпӑр. Чӑннипех те эсир ҫав тери нумай чылай проектсем йӗркелетӗр. Эпир, эпир куртӑмӑр-ха эсир каласа панӑ тӑрӑх. Тата мӗнле пӗр-пӗр ҫапла пысӑк калӑпӑшлӑ проект пирки каласа пама пултаратӑрах? Ҫӗнӗ Шупашкар халь 60 ҫул тултарать. Мӗн шутласа тупрӑр-ха? Пирӗн чӑнах та библиотекӑра проектсем эпир чылай чылай ҫыратпӑр. Ачасене тата ҫамрӑксене, ватӑ ҫынсене вулас кӑмӑлне аталантарас енӗпе проектсем пурнӑҫланӑ. Литературные сезоны, библиотека, библиотекаре вызывали, караван истории тата ытти те ытти те. Тӗрлӗ меслетсем шыраса эпир Раҫҫейри тата республика, республика шайӗнчи тӗрлӗ предприятисемпе, тӗрлӗ издательствӑсемпе ҫыхӑну тытатпӑр. Чӑнах та чи аса юлаканни чи чаплӑ проектсем вӗсем ҫаксем пирӗн. Вулама хавхалантарасси, идейӑна ҫутта кӑларакан проект вӑл пысӑк вулав проекчӗ пулса тӑчӗ. Тӗп библиотека ӗҫченӗсем пысӑк Горький вулавӗсем, Теркин вулавӗсем, Максим Горький вулавӗсем, поэм вулавӗсем тӑрӑх ҫакӑн пек проектсем хатӗрлерӗҫ. Тата ытларах асӑнас килет ҫак чаплӑ проект пирки. Вӑл пирӗн сближающий чтение. Ӑна 2000 18-мӗш ҫулта пурнӑҫа кӗртрӗмӗр эпир. Вӑл ӗнтӗ пирӗн чӑнах та питӗ асра юлчӗ. Унӑн авторӗ пирӗн библиотекӑра библиотека ӗҫченӗ методика пайӗн ертӳҫи Ольга Петровна Федотова. Ҫак проект вӑл пирӗн ҫак проекта пирӗн писательсем, поэтсем, священниксем хутшӑнчӗҫ. Унта ҫак проектра кашни теми тӗрлӗ кашни тӗлпулу тӗрлӗ темӑпа иртрӗ. Чӑнах та питӗ асра юлакан проект пулчӗ вӑл пирӗн. Ҫавӑн пек тата тепӗр проект вӑл «Книги нас объединяют». Ҫак проект, проекта хутшӑнса пирӗн пата Мускав ҫыравҫисем те килчӗҫ. Вероника Ткачева тата Вероника Ткачева тата Светлана Кривошлыкова та пулчӗ. Ҫавӑн пек палламастӑп. Вот. Мускавран та килеҫҫӗ пирӗн пата. Ытларах вуламалла, ытларах вуламалла. Вот калар хамӑр артистсем калӑпӑр ҫӳреҫҫӗ Ҫыравҫӑсем. Ҫыравҫӑсем, тӗлпулусем пулаҫҫӗ. Чӑнах та, пирӗн эпир хамӑр республикӑри ҫыравҫӑсемпе, артистсемпе, поэтсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Пирӗн пата вӗсене хӑнана чӗнсессӗн, ачасемпе тӗлпулусене чӗнсессӗн, хула халӑхӗсемпе вӗсем яланах хапӑр, хапӑр пулса хаваспах килеҫҫӗ. Пирӗн патра Сергей Павлов, Марина Корягина, Елена Нарби. Арсений Тарасов пулнӑ. Тата артистсем 2019 ҫулта Чӑваш Чӑваш академи драма театрӗн ҫулталӑкӗ пулнӑ чухне эпир театральные встречи ҫав пек проект йӗркелесе янӑччӗ. Пирӗн патра артистсем те тӗл пулӑва хаваспах килчӗҫ. Питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ мероприятисем ирттертӗмӗр эпир пӗрле. Эсир те пирӗн патра пулнӑччӗ. Ҫавӑн пекех Ольга Витальевна эсир пирӗн пата кӗнекепе ҫитнӗ. Мӗнле кӗнеке-ха ҫак кӗнекене те кӑтартӑр-ха пирӗн телекуравҫӑсене? Ҫак кӗнеке те кӗнекене те пирӗн библиотека ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе тата хула халӑхӗ тӑрӑшнипе те кӑларнӑ ӗнтӗ. Кӑларнӑ. Ҫакӑн пек, вот ҫакӑн пек чаплӑ, илемлӗ кӗнеке вуласа пӑхма сӗнетӗп сире. Чӑнах та алла тытас килет, пӑхас килет. Кунта хула ҫинчен, хула шӑпи, истори, культура керменӗсем ҫинчен, роща. Мӗнлерех никӗсленнӗ Мӗнлерех никӗсленнӗ. Хулари паллӑ ҫынсем ҫинчен. Чӑнах та. Питӗ кӑсӑклӑ, питӗ кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ. Кунта сӑнӳкерчӗкӗсем те питӗ илемлӗ. Сӑнӳкерчӗсем те чӑнах та питӗ илемлӗ, хитре. Тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ман вара тата сирӗн пирки те пӗлес килет-ха. Вот библиотекӑра ӗҫленӗ май, паллах ӗнтӗ, эсир нумай кӗнеке вуланӑ, нумай пӗлетӗр. Сирӗн хӑвӑрӑн юратнӑ кӗнеке пур-и-ха? Манӑн хамӑн юратнӑ кӗнеке. Мӗнле калас пек, пур кӗнекене те эпӗ юрататӑп. Ну, паллах, апла пулин те вот пӗр-пӗр кӗнеке, пӗр-пӗр хайлав вӑл ытларах Мана Валентина Ильбин кӗнекисем чӑнах та питӗ кӑмӑла каяҫҫӗ. Эпӗ ун кӗнекисене шкулта чухне те питӗ нумай вуланӑ. Халӗ тата тепӗр хут вулатӑп. Пач урӑх куҫпа пӑхатӑр. Пач урӑхла куҫпа пӑхатӑп. Питӗ килӗшет мана. Тата ытти писательсем те Улька Эльменин кӗнекисем халь акӑ Ҫирӗп чунлисем, Упраймарӑм сана тата ытти писательсен те ҫӗнӗ кӗнекисене те вулама юрататӑп. Ытларах чӑваш писателӗсене вулатӑр-и-ха? Ытларах чӑваш писательсене вулама юрататӑп. Вырӑссисене те вулатӑп, но ытларах чӑвашсене вулама тӑрӑшатӑп. А ҫемьере вара вот кам тата кӑсӑкланать? Вулакансем пур-и е эсир анчах? Ман ҫемьере хӗрӗн упӑшки вулама юратать. Ага, юратнӑ кӗрӳ. Юратнӑ кӗрӳ кӗнеке вулама юратать. Ольга Витальевна, пирӗн вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт иртет. Акӑ ӗнтӗ сывпуллашмалли самант та ҫывхарсах пырать. Паллах, сире халӗ сӑмах паратпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкара хула кунӗ ячӗпе ҫывхарса килекен уявпа саламлама пултаратӑр. Ҫӗнӗ, хаклӑ Ҫӗнӗ Шупашкарӑм. Эпӗ сана сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ырӑлӑх малалла та ҫам пек аталанса пыма сӗнетӗп. Ҫапла пултӑр эпир те, паллах, салам чӗмне хутшӑнатпӑр. Аталантӑр, чечеклентӗр савнӑ Ҫӗнӗ Шупашкар. Ҫапла пултӑр. Тавах сире пирӗн пата паян ирех ҫитнӗшӗн ҫав тери кӑсӑклӑ калаҫу пулчӗ. Чӑннипех те халӗ эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти Юрий Гагарин ячӗпе хисепленсе тӑракан библиотека пирки питӗ нумай, чылай пӗлетпӗр. Сире хӑнана чӗнетпӗр, тархасшӑн. Хаваспах. Вот Вася пулса курнӑ, эп хальлӗхе ҫитмен-ха, ҫавӑнпа та сире. Ҫитӗпӗр. Туссем, мӗнех, ҫапла савӑнӑҫлӑ хыпарпа сывпуллашатпӑр ӗнтӗ эпир. Ҫапла паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурне те ӑнӑҫу, ӑнӑҫлӑ кун пултӑр. Ыйӑх татарса ҫухалчӗ сан ҫинчен шутланипе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Чун вӑркать-ҫке канӑҫ пӗтрӗ. Куҫ йӗпенчӗ куҫҫульпе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, Куҫ хупмарӑм ҫерепе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, Куҫ хупмарӑм ҫерепе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суран хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Хурӑнпа юман кашлаҫҫӗ пӗр-пӗринчен инҫетре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суран хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суран хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши?